bedol. Meilir, beth yn y byd wyt ti'n neud? Chwarae itgorn, Lisa, beth ti'n feddwl? Mae'r sŵn yn ofnadwy, Meilir. Wir, roedd yn swnio fel eliffant yn ido. O ie, ac ers pryd yw ti'n gwybod siw mae eliffant yn ido? Ti wedi clywed un eriod? Naddo, ond dwi'n siŵr mae sŵn uchel fel yr itgor na yw i sŵnau. Ie, wel, dim ond newydd ddechrau dysgu ydw i, Lisa. Dwi'n ymarfer. O, wel gad i fi gael tro bach ar yr itgon te. Nawnaf. Ond pam? Rwyt ti fod i rannu pethau ti'n gwybod, Meilir? Ie, wel, dwi ti ddim wedi bod yn dweud pethau caredig iawn am fy chwarae. Felly dwi'n cadw'r itgorn. Wel, os itgorn arall mae te, wedyn fe all y ddau ohonon ni chwared yn gilydd fel band. Nagos, dim ond un itgorn sydd â fi. A dwi ddim eisiau chwarae mewn band, ta beth. Pam? Mae chwarae mewn band yn hwyl fawr iawn. Dwi'n siŵr i fod, Elisa. Ond os dim itgorn arall yma, am fy mod i am fod yn un nawdydd. Beth? Un nawdydd. Wyt ti'n gwybod beth yw un nawdydd, Lisa? Wel, un person yn perfformio ar ben ei hunan. Nid yn rhyw aelod o ryw fand neu grŵp. Dim ond un person yn sefyll o flaen y gynulleidfa ar y llwyfan ar ei ben ei hunan. Ac yn perfformio un nawd. A ti'n gwybod rhywbeth arall, Lisa? Dwi am fod yn un nawdydd enwog iawn rhyw ddiwrnod ac yn ennill cystadleuaeth un nawd yr itgorn ar lwyfan Eisteddfod yr Urdd. Na, wyt ti wir? Ydw, un nawdydd enwog iawn. Fi helpu. Os gwelwch yn dda, tro fy rownd. I bedol. Hen berson men yw'r Meilir na weithiau. Rhaid ni fod i rannu pethau'n deg, ond dwi byth yn gadlu fi gael tror i bethau fe. O, na. Dim ond un chwythiad bach ar yr itgon o'n i eisiau. Un tro bach, na gyd. Na ty beth, hoffwn i gael yn itgon yn hunan. Dwi wedi cael syniad. I bedol. Bydd yn dawel yr hen gi. Llai o'r ido na. Fi'n trio cysgu. Mi fyddai'n unawdydd itgorn enwog rhyw ddiwrnod.
O, byddaf. Awnewch chi gair drysau yn y cefn os gwelwch chi'n dda? Gobeithio. Mae'r amser wedi dod i ni fwynhau cystadleuaeth yr utgorn yn yr Eisteddfod eleni. Ac mae unawdydd arbennig iawn ar y llwyfan yma nawr, sef yr enwog Meilir. Pob chwarae teg i Meilir felly os gwelwch chi'n dda, yng nghystadleuaeth unawd yr utgorn. Utgorn. Diolch yn fawr am gael bod yn feirniad yn y gystadleuaeth yma. Roedd y gystadleuaeth yn arbennig, a phawb wedi chwarae'r utgorn yn wych. Ond mi roedd un a oedd yn well na'r lleill. Roedd e'n chwarae'r utgorn yn uchel ac yn sefyll yn urddasol. Iawn, urddasol. Ac mae'r beirniad yn un frydol bawb, sef yr un i gyd yn hollol siŵr mae enillydd cystadleuaeth unawd yr utgorn eleni yw Meilir. Byd oedd y sŵn cas na? Gwell i fi fynd i edrych, dwi'n credu. Lisa, beth yn y byd mawr wyt ti'n neud? Lisa, wyt ti'n manghlywed i? Pardon, ddwedais ti rhywbeth? Do, fe ofyn nes i beth yn y byd mawr wyt ti'n meddwl wyt ti'n neud. Wel, chwarae fy utgorn wrth gwrs. Utgorn? Wyla i ddim utgorn. Mae fe fan hyn. Y peth na. Mae fe'n neud sŵn cystal y utgorn di bob tamaid. O, na di ddim. O, ydi. Wel, dwi'n gallu neud sŵn fel hyn. A fi hefyd. Beth am hyn te? Haw. Iawn. Fe gawn ni weld nawr pwy yw'r gorau. Iawn. Oedd hwnna swnio eitha da. Wel, dyna beth yw chwarae mewn band. Hwyl ond yw e. Ydi. Beth am ni roi trw bach arall ar ni, e? Iawn. Ar ôl un.